Salut! Pour suivre la vidéo sur l'entretien du camélia en langue française, suivez du début jusqu'à la 8e minute environ. مرحبا، اللي بده يتابع الفيديو كيف يعتنوا بالكاميليا باللغة العربية تابعوا الفيديو تقريبا من دقيقة 8 لآخر الفيديو. Alors salut, aujourd'hui on va parler un peu du camélia puisqu'ils sont en fleurs. J'ai cette variété là. Et j'ai celle-là. Bon, celle-là, elle est un peu tardive. C'est un rose panaché de blanc. Voilà. Celle-là, elle a commencé avant l'autre. Donc ça dépend des variétés. La floraison dépend des variétés et de la région où elle est plantée. Ici, elle est plantée dans mon jardin au sud Liban à 700 mètres. J'ai noté juste quelques étapes. Désolé, je pourrais pas me prendre en photo parce que je suis très mal assis et j'ai la caméra en main. Donc j'ai noté juste les étapes. On va parler d'abord de l'origine de la plante. C'est une plante qui nous vient d'Asie de l'Est. Donc on parle de la Chine jusqu'au Japon. Et donc c'est une plante, disons, tropicale mais qui supporte vraiment le froid. C'est une plante vraiment rustique. Et parce qu'on trouve aussi des variétés qui poussent vers l'Himalaya. C'est pour ça. On va parler maintenant un peu de la floraison. Bon, comme vous avez vu, la floraison débute au printemps, à la fin de l'hiver, au printemps, à la fin du printemps, ça dépend des variétés et de la région où vous habitez. Là, ils sont en pleine terre il y a 3 ans. Avec quelques... bon, c'est un jardin un tout petit peu japonisant, c'est pas un problème. Après, je vais tout nettoyer. Là, il y a plein d'herbe partout. On va passer maintenant par l'arrosage de la plante. C'est une plante qui ne doit pas avoir un sol sec, hein. Il faut toujours veiller que le sol soit vraiment humide. Quand je dis humide, ça ne veut pas dire noyé, hein. Donc, puisque c'est une, pour parler de l'arrosage, il faut parler aussi du sol, parce que le camélia, c'est une plante de terre de bruyère. Donc, la terre de bruyère, c'est une terre qui va vite sécher. Alors, il faut veiller que le sol, donc il faut faire un apport d'eau vraiment chaque 2-3 jours en été. Et en hiver, une fois chaque 5 jours, une fois par semaine. Bon, ça dépend si elle est en pleine terre ou en pot. En pot, elle aura besoin de plus d'eau. En pleine terre, elle va se débrouiller. Déjà, la plante, elle a 3 ans. Je l'ai jamais arrosée en hiver, tout simplement parce qu'il pleut et le sol, il est vraiment humide. Mais s'il était en pot, je l'aurais arrosé une fois, disons, par semaine. Ça dépend. S'il ne pleut pas, quoi. Bon, voilà. On va passer maintenant à l'exposition. Alors, l'exposition de la plante, c'est la mi-ombre, hein. Elle va supporter un léger soleil, mais elle préfère être à la lumière. Elle est protégée par le Dama de Noche. On est en plein, c'est le côté sud là. On est l'après-midi et le soleil frappe bien. Donc, si on regarde un peu, elle a un peu de soleil sur son feuillage, mais après, elle va devenir à la lumière. Il ne faut pas exposer un camélia en plein soleil au côté sud. C'est pas bon. Vous allez faire souffrir la plante. On va parler maintenant de la température. Comme j'ai dit, c'est une plante rustique. Elle va supporter entre moins 15 et moins 18 degrés, voire peut-être même moins 20 degrés. Donc si vous êtes dans... Bon, mais c'est pas à 40 degrés, hein, attention, moins 40 degrés, ne rêvez pas que la plante va démarrer l'an prochain. Maintenant, on va passer à l'engrais. Normalement, on va utiliser un engrais pour plante de terre de bruyère, ou alors pour spécial camélia. Ou si vous n'avez pas trouvé les deux, ni de plante de bruyère, ni celui du camélia, bon, puisque c'est une plante qui va fleurir, on va utiliser un engrais pour plante fleurie, voilà. On passe maintenant au sol. J'ai parlé du sol, j'ai dit la terre de bruyère. Bon, ce qui s'est passé ici, moi je suis au sud Liban, ma terre elle est calcaire, tout simplement. Comment je sais, j'ai pas fait le test, mais le test ça a été par un hortensia que j'ai acheté, il était mauve. Je l'ai mis en pleine terre, l'année suivante, elle a fleuri rose. Donc je suis sûr que ma terre est calcaire. Mais qu'est-ce que j'ai fait? J'ai pas trouvé de la terre de bruyère, j'ai mis juste du terreau universel. J'ai fait un gros trou, j'ai mis la plante. La plante, elle est déjà dans le pot. Il est planté dans une terre de bruyère. Donc je l'ai installé et j'ai mis aux alentours du terreau universel. Et ce que je fais depuis 3 ans, je n'enlève pas les feuilles du Dama de Noche. C'est pour ça les feuilles qui vont se décomposer avec l'hiver et l'eau et tout. Vont donner de l'acidité au sol. Voilà, j'essaye de régler un peu le sol. Sinon tout va bien, le camélia il va bien et il n'a même pas de la chlorose. La chlorose, c'est quand une plante manque, c'est quand elle devient un peu jaune pâle. C'est que la plante manque d'engrais ou alors elle est trop calcaire, le sol est trop calcaire. Voilà. Ma plante n'a pas de chlorose.
Le voilà, donc je pense que ça va. On va passer maintenant au rempotage. Bon, en plein terre, on va pas la rempoter, mais si c'est dans un pot, disons chaque 2 ou 3 ans, on va le rempoter dans une terre de bruyère, dans un pot un tout petit peu plus grand. Voilà. Pour la taille, disons une taille légère, le camélia n'a pas besoin d'être taillé sévèrement. De toute façon, je ne l'ai jamais taillé, ça fait 3 ans que je l'ai acheté, elle était tout petite, maintenant elle s'est développée, elle est l'autre. Hein. Elle s'est développée là. Je l'ai jamais taillée, donc la taille n'est pas nécessaire, sauf couper quelques bois secs ou faire un nettoyage. Mais si elle devient vraiment très grande, alors il faut rabattre la plante si vous voulez pas qu'elle soit vraiment immense dans le jardin. On va parler des insectes nuisibles à la plante. On a la moule sautille. La moule sautille, c'est une poudre noire qui va venir s'installer sur la feuille. C'est pas un problème. Elle ne va pas te faire tuer la plante. Tout simplement, c'est la moule sautille. Elle est inoffensive. Mais parce qu'elle va couvrir la lumière, donc la plante ne pourra pas faire, la feuille ne pourra plus faire, comment on appelle ça, sa photosynthèse, donc la feuille va chuter. Pour régler ça, la moule sautille vient sur le sucre des pucerons. Alors il faut savoir qu'il y a des pucerons sur la plante ou alors aux alentours de la plante. Ce qu'il faut faire, pulvériser du savon aux alentours du savon noir mélangé à de l'eau aux alentours de la plante pour éliminer les pucerons qui ne vont plus faire du sucre, alors la moule sautille va disparaître tout seul. Si vous êtes pressé, alors nettoyez-la avec de l'eau, avec un chiffon mouillé et tout. On a aussi, la plante peut être attaquée par les pucerons. J'ai jamais eu de pucerons sur ma plante. Et aussi par les cochenilles farineuses. J'ai aussi jamais eu de cochenilles farineuses sur ma plante. Donc je pense qu'elle n'est pas vraiment très attaquée par les cochenilles et les pucerons, mais elle peut être attaquée par les cochenilles et les pucerons. Tout simplement, je suis sûr qu'elle n'est pas attaquée parce que j'ai jamais vu les deux insectes là-dessus. Et j'ai les cochenilles farineuses dans mon jardin et j'ai des pucerons qui viennent attaquer mes rosiers. Donc si, ou alors elle préfère les rosiers plus que le camélia, alors elle ne vient pas au camélia tant qu'il y a des rosiers. Voilà. Bon, c'est tout, c'était tout pour le camélia. Et voilà. مرحبا اليوم بدي احكي شوي عن الكاميليا. عندي هيدي الحمراء وعندي نوعية تانية. هلا في ورد ورا بعد بس هيدا اقرب علي. ابيض وباناشي زاهر يعني مخطط زاهر. مزروعة شو اسمه جاردان. عملتها شوي مثل جاردان ياباني مع لك بس مش لهلا كلها وسخ هلا لانه نحن كلها عشب لانه نحن بالربيع. بدي ننظف كل شيء بعدين بدي فرجيكم جنينتي بعدين. هلا المهم خلينا على الكاميليا. هلا كتبت بس كم شغله بس منشان ما انسى احكي عن الاوريجين او طون فلوريزون او يعني منشان انا عم بحكي ما انسى. هلا بدنا نبلش شو الاوريجين. الاوريجين الاصل تبع النبته هي هيدي نبته اصلا من آسيا الشرقية، يعني عم نحكي عن الصين لتنمد لليابان، في منا كمان صوب الهيمالايا وهيك. فبدنا نحكي هلا عن الوردة تاعولتها مثل ما شايفين. هلا حسب الانواع الكاميليا في منهم حيفتحوا قبل التانيين. هيدي مثلا حتتاخر شوي، هيدي بتفتح قبل. الكاميليا بتعطينا وردتها اخر الشتاء او اول الربيع او اخر الربيع حسب المناطق اللي نحن فيها وحسب نوعيه الكاميليا. الورقه وقعت. بدنا وصلنا هلا على الاغوزاج السقايه. هلا الكاميليا هي نبته بتحب المي، فطبعا بس بتحب المي ما تغرقوها بالمي، لازم الارض تاعولها تضلها شوي رطبه، بس مش تتركوها بس على الاخر لانه بتقتلوها للشتله. فاذا كانت بيبو، اذا بالصيفيه مثلا بيبو، فينا نقول انه مره كل 3 ايام، مره كل يومين حسب، لانه هيدي بتنزرع بتير دو برويير، والتير دو برويير هي نبته هي ارض بتتجفف بسرعه لانه بتنعمل من ورق الشجر. اذا كانت بالارض ما في مشكله، مره كل 4 ايام، مره كل 5 ايام. بس شو اسمه شو كنا عم نحكي عن السقايه. هلا بالشتويه هلا مزروعه بالارض،
وعم بتشتي والارض بعدها رطبه، يعني اكيد ما بسقيها ابدا بالشتويه، لانه اصلا طبيعه هي عم تسقيها. بس بالشتويه اذا كانت بالبو بدكم تسقوها تقريبا مره كل 5 ايام، مره بالجمعه. تاكدوا دائما انه الارض بعدها شوي مرطبه وبلشت تنشف 3 أو 4 سنتي من فوق. ما تتركوا الارض عن جد تنشف كثير على الكاميليا، مثل ما قلت لكم تقتلوها للشتله. اتركوا شوي الرطوبه بالارض. بنفس الوقت ما تغرقوها منشان ما تقتلوا الشروش، بيهتر المي حتهري الشروش والنبته حتموت. وصلنا هلا عن الاكسبوزيسيون. الاكسبوزيسيون هي المطرح ما بدنا نزرعها للنبته. المي اومبراجي، مي اومبر يعني تتحمل شويه شمس بس بتفضل الضوء. هلا هي مزروعه تحت العطر الليل. العطر الليل هلا نحن بعد الظهر، نحن كلها شمس بعد الظهر، فالكاميليا محميه من العطر الليل، بتفوت شوي شمس على الورق تاعولها ما بتاذيها، بس باغلب الاوقات بتكون على ضوء بلا شمس. فما تحطوا الكاميليا بقلب الشمس كل النهار، ما بيسوى، بتهلكوها للشتله. وين وصلنا هلا؟ التمبيراتور. التمبيراتور هي الحراره تاعولها. الكاميليا لانه في منها بتطلع بهيمالايا، بالصوب الهيمالايا، يعني بتتحمل برد، ممكن توصل لتتحمل ل 15 درجة تحت الصفر حتى ل 20 درجة تحت الصفر، طبعا حسب كل نوعية. في نوعية حتتحمل أقل، في نوعية حتتحمل أكتر. فانتبهوا دايما لما بتشتروا الكاميليا، شوفوا الاتيكيت لتعرفوا وين بدكم تزرعوها. بلبنان فيكم تزرعوها وين ما كان أصلا الحرارة بحياتها ما نزلت تحت ال 15 درجة، ناقص 15 درجة، يعني 15 درجة تحت الصفر. هلا بدنا نحكي عن السول. لا، الانجري اول شيء. الانجري هي الغذاء تاعولها. فيكم تستعملوا انجري سبيسيال بلانت تير دو برويير، لانه هيدي نبته بدها تنزرع بتير دو برويير يلي هي تير اسيد، او تستعملوا انجري خصوصي للكاميليا او للازاليه، او اذا ما لقيتوا الاثنين فيكم لانه هيدي نبته بدها تعطينا ورد، فيكم تستعملوا شو اسمه انجري خصوصي للورد. هلا بدنا نحكي شوي كمان عن السول. وصلنا عن السول يلي هي الارض تاعولها. مثل ما قلت لكم الكاميليا بلانت تير دو برويير، يعني تربه اسيد، تربه من غابات، يعني بتنعمل من ورق الشجر. هلا هيدي لما اشتريتها كانت طبعا شيء طبيعي بقلب ترابه البو تاعولها تير دو برويير. انا ما لقيت تير دو برويير وبدي ازرعها بالجنينه، ونحن الارض بالجنوب كلسيه. وكيف بعرف انها كلسيه؟ اشتريت اورتانسيا لونها موف، حطيتها بالارض، السنه اللي بعدها عملت لي الورده زهر. الاورتانسيا بس الورده بتصير على زهر، يعني الارض كلسيه. اذا بتروح على الازرق يعني الارض اسيد. فانا متاكد انه الارض كلسيه. بس زرعتها هي عليها على شروشها تير دو برويير، واللي عملته جبت تيرو يونيفرسال، عملت جوره كبيره، عملت جوره كبيره، حطيت النبته ومن تحتها وحواليها تيرو يونيفرسال لبعد شوي التراب الكلسيه منها. واللي عم بعمله صار لي 3 سنين. الكاميليا مزروعه طبعا كانت اصغر، ما كانت هالقد، الاثنيناتهم اصلا. اذا بتلاحظوا العطر الليل بتخسر ورقها دائما كل السنه. انا ما بشيلهم، بتركها، لانه مثل ما قلت لكم التير دو برويير هي ورق شجر، فبتركها. الورق حيتحلل وحيعطي الاسيد بالسول اللي بحاجه لها الازاليه والكاميليا، لتعالجوا شوي الكلسي بالقلب الارض. عرفتوا كيف؟ هلا اذا لقيتوا عن جد تير دو برويير ما تحطوا تيرو يونيفرسال، حطوا تير دو برويير حواليها. عرفتوا كيف؟ هلا بدنا نحكي شوي عن الرامبوتاج لما بدنا ننقلها للشتله. طبعا اذا كانت بالارض نحن ما حننقلها، حنتركها بالارض. اذا كانت ببو كل 2 سنين ونص تقريبا، كل 3 سنين بدنا نحطها ببو اكبر شوي مع تير دو برويير. اذا ما لقيتوا ممكن تزرعوها بتيرو يونيفرسال. انا حاطط لها تيرو يونيفرسال ما عم تزيقها للشتله. وحتى الكلس اللي بقلب الارض ما خلتني ما عملت شو اسمه هيدا الكلوروز هي لما الورق تفقد اللون الاخضر بتبلش تصير على صفار. اذا بنشوف هيدي الكاميليا، شفتوا الورق تحتها انا ما شلتهم، ما فيها كلوروز، يعني الورق كثير منيحه، منا صفراء،
الورقة كتير خضراء. شو هي الكلوروز؟ الكلوروز هي لما النبتة بتكون بحاجة للغذاء، أو لما الأرض بتكون كتير كلسية، النبات اللي ما بتحب الكلس بيصير عندها كلوروز، الورق بلا ما يكون أخضر بيصير أصفر. أنا ما عندي هالمشكلة لأنه عالجت الأرض تاعولتي. هلا بدنا نحكي عن التشحيل الكاميليا أنا صار لي 3 سنين مش دائرة. ما في لزوم تشحلوها، او بس اذا بدكم تقصصوا كل شيء شوي الياباسي اللي عليها اذا في غصنه يابسه، او اذا عن جد الكاميليا صارت كتير كبيره وصارت عن جد عم تزعج بالجنينه، اوكي ساعتها بتقصوا فينيد، بتقصوا انتم حسب ما انتم بدكم قصصوها، بس ما في لزوم انكم تشحلوها. هلا بدنا نحكي شوي عن الامراض تاعولها. الكاميليا ممكن تلاقوا عليها مولسوتي. المولسوتي هي بودرة سوداء بتجي على الورق، هيدي ما بتأذي ابدا الشتلة، بس يلي بتعملوا هيدي المولسوتي انها بتحشوا بالضوء على الورق ما عادش فيها تعمل الفوتوسينثيز فحتصفر وتوقع، بس ابدا ما بتأذي الشتلة. المولسوتي بتجي على السكر اللي بتنفرز من المن، لكن لما بتشوفوا مولسوتي هيدا البودرة السوداء على النبات، يعني عندكم او عليها للنبتة، او حاول النبتة من، فعالجوا موضوع المن ليروح المولسوتي. المن ولا اهيان بتجيبوا مي وصابون بترشوا، بعد 10 دقايق المن اكيد حيموت، بعد فترة ما عادش حيكون في سكر والمولسوتي لحالها حتروح حتختفي. اذا كنتم مستعجلين ومش حابين المنظر للمول هيدا البودرة السوداء عليها، جيبوا قطنة او شي حيلا شي مع شوية مي ومسحوهم اذا الكم جليدة. وهيدي النبتة ممكن يجي عليها المن او المن القطني. المن القطني فينا نشيلها ونقتلها وخلص. قلت لكم المن الاخضر كيف بتعالجوه، شوية صابون. بس هلا انا صار لها 3 سنين النبتة عندي لو ولا مرة صار عندي مولسوتي، يعني ما عندي من حول المنطقة اللي هي مزروعة فيه، وما عندي من عليها، وما عندي حتى المن القطني، مع انه عندي يوم بقلب جنينتي باول الربيع المن بيهجموا على الغوزية تاعولي. هلا فينا نقول انه المن ساعتها بتحب الغوزية اكثر من الكاميليا، فاذا في كاميليا وفي غوزية ورد الجوري، يعني المن حيفضل يروح عن الورد الجوري ويتركها للكاميليا. يعني اذا في احكي هيك مثلا. ولكن لانه اذا عندي من بالجنينه، ليه ما بتعمل اتاك على الكاميليا؟ يعني المن بتفضل نبته عن نبته ثانيه. هلا حكينا تقريبا عن كل شيء، وحكينا كيف نعالج الارض اذا بدنا نزرع بارض كلسيه. ما عادش عندي شيء احكي فيها للكاميليا. هيدي تقريبا قريبا بدها تعطيني الورده تاعولتها، بدها تفتح. Yeah.